Mae yna rei cwestiynau mewn bywyd sydd jyst yn rhoi fi mewn penbless. So, dwi wedi dod i'r dre hyfryd Gaernarfon i drio ffeindio'r atebion. Os mae person byddar yn mynd i cwrt, ydyn nhw'n cael gwrandawiad? That was a funny neu rhywbeth. Pam bod cylch bocsio'n sgwar? Cos ti'n eisiau cael stir mewn lle crwn, gwyt. Be sy'n digwydd i lefel y môr sydd gyda'r cychod yn cael ei dynnu allan yno fo? Mae'n mynd lawr. Na, di ddim. Mae bob ddim yn un beth. Ond pan ti'n cael allan o bas, do, Ie. mae lefel y dŵr yn mynd lawr, ynddi? Ie, ond mater gwahanol ydi mor, de. Sy'n disgyn? Ella, dwi'n mo. Ma'n dropio. Mae'r môr jyst fel bas mawr. Na, di ddim. So, sort of yn dipyn bach ac yn codi. So mynd sut? Sut? Dwi'n mynd licio siarad efo chdi. Cos di lot o bobl ddim. Pan ti'n dod allan y siawyr, Ie. Iawn, wyt ti'n rhaid yr tywal yn wash? Ynddo. Pam? Dwi'n bo. Achos ti eisiau tywal sych neis, dos, fresh. Sa chdi licio iwsio tŵal ar ôl fi fod yn shower? A iwsio tŵal fi wedyn? Sa chdi'n licio na ta? Dwi'n mynd siarad o'r cwestiwn yna, cos dwi'n mynd i'r ateb. Os mae Siamese twins yn mynd i'r cinema, ydyn nhw'n gorau talu am 2 docyn? Na di. Pam ddim? Ie, nhw di nhw, ie. Pwy sy'n newid i fyna? Mo, ti'n mynd Siamese twin? Yn amlwg, dwi ddim. Wyt ti'n teimlo weithiau bod yna rhywun yn watchad chdi? Na. Os ysa ddynas yn deud o fath yn y goedwig a sy'n neb rownd i glwad i, ydy hi dal yn wrong?